Mul hea meel üldse olema Eestis, olema Saaremaal, olema seda seltsis, mis praegu olemas, seda kõikele, mis täna toimub. Ja ma väga õnnelikult olen. Kui õnnelik minu poeg, siis õnnelik mina olen. Õhtul magama mõttega oma elu üle niivõrd tänulik. Kui ma istusin maha ja hakkasin mõtlema sõnade ja lausete peale, mis ma praeguses hetkes ütlen, siis mul läks väga pikalt aega. Mäletan meie esimest kirjavahetust, mis algas Baxteriga. Nii, minutites said tunnid ja tundides päevad ning lõpuks olime igapäevaselt suhelnud juba kuu aega. Me polnud teineteist näinudki, end tundsin, nagu ma teaksin, siin kogu oma elu. Tean, et reaalsus on vahel paremgi, kui unistused iial hakkasid pakkuda. See täiendab mind minu nõrkustes. Ning koos me oleme tugev nõrgutu liit. Tulles meie esimese kohtumise juurde, proovisin sel päeval vähemalt 10 erinevat outfiti. Ning mõtistasin, mis oleks viisakas antud olukorras neile viia. Üks roos, 3, 20, äkki kimp. Tegin oma valikud ära ning istusin taksosse. Lõpuks jõudsime maja ette ning mäletan, kuidas mu kõht oli täis liblikaid. Ning samaaegselt käis peast läbi 1000 mõtet. Äkki ma ei meeldi sulle. Äkki ma siiski valisin selle pale outfiti ja äkki olen ma liiga lühike. Kõik need mõtted kadusid, kui ma nägin sind sest uksest välja astumas. Aeg ei seisma, biblikad paljunesid ning podisin oma välismaisele taksojuhile. She's the one. Minu parim sõber,
ja ma luban, et iga päev ma valin sind ainult uuesti ja uuesti. Sa tuntud on lõikord. Nii kaua, kui ma siin maamunal olen, ma luban sind armastada, hoida, toetada. Nii heas kui halvas ning alati sinu jaoks olemas olla. Sa oled mu parim sõber, mu kõige kallim varandus, mu elu, mu maailm. Ma tahaksin oma kallile issile nime tagasi kinkida läbi väikese meene, väljendamaks oma tänulikust, austust ning armastust, olen oma issile pühendunud järgmised read.